Allahu, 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 Allah, Allah. Nyang keulhèe yaitu wa mut'imil ji'an. Ureueng-ureueng nyang bri makanan keupada ureueng-ureueng nyang jeuet. Maka kadang geutanyoe na takalon ureueng ka meuuroe-uroe hana pajoh bu, hana pakaian, hana teumpat duek, maka geutanyoe taseudeukah ureueng teuseubut untuk jeuet keu pajoh bu, agar ureueng teuseubut nyan ék geuibadah keupada Allah. Maka lé geutanyoe nyang tem bi makanan keupada ureueng-ureueng nyang deuk, juga teumasok keu dalam golongan ureueng-ureueng nyang diridhoi oleh syeuruga. Maka bèk yo-yo mi neubri makanan keu ureueng-ureueng nyang deuk. Bahkan adat nyang ka beurlaku bak geutanyoe saat nyoe, yaitu bri makanan keupada ureueng nyang buka puasa. Malam nyoe rumoh nyoe, malam singoh rumoh jih, singoh lom rumoh jih lom. Nyan ka sama cit mi, ureueng bri makanan keupada ureueng nyang deuk, ureueng puasa, maka geutanyoe juga teumasok dalam golongan ureueng-ureueng nyang dirindui oleh syeuruga. Nyang keupeuet yaitu washaimina fi syahri Ramadhan, yaitu ureueng-ureueng nyang puasa bak buleuen Ramadhan. Toh nyan Abu? Toh nyan? Toh nyan? Nyan ialah geutanyoe banmandum nyoe nyang na puasa bak buleuen Ramadhan, yaitu bak buleuen nyoe. Maka geutanyoe banmandum nyang tem puasa bak buleuen Ramadhan juga teumasok dalam golongan ureueng-ureueng nyang dirindui oleh syeuruga, ya Allah. Man peuet seb geutanyoe mi seb takumpolkan pahala mantong bak buleuen Ramadhan. Takeureujakan ibadah-ibadah leubeh, tapeubuet ibadah-ibadah sunnah. Peu kheueh nyan banmandum akan keukai hingga uroe akhirat trok? Ék keukai mi? Han teuntèe. Pakon? Kareuna Rasulullah juga na neumeusabda, "Innal ghilla wal hasada ya'kulanil hasanata kama ta'kulun narul hataba." Bahwa sesungguhnya dengki dan hasud itu memakan oleh keduanya akan kebaikan sebagaimana api memakan kayu. Neuteu'oh mi kiban apui pajoh kayèe? Neuteu'oh? Teu'oh, ha? Pat tatanyong cit. Kadang na hana teu'oh, sabab lawét nyoe ka tamagun ngon gas, hana tamagun lé kayèe. Ka nyoe na mi? Ha. Maka ureueng-ureueng nyang na sifeuet teuseubut dalam até ureueng teuseubut, maka ka jeuet taboh. Pakon? Kareuna lé sifeuet dua boh nyan, yaitu dengki dan hasud, nyan ipeugadôh amal keubaikan geutanyoe. Kiban man sifeuet dengki nyan ku, kiban sifeuet hasud nyan, yaitu lé geutanyoe galak, bahkan tanyoe beucita-cita nikmat nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala bak syedara geutanyoe ataupun keurabat-keurabat geutanyoe beugadôh. Hana galak tanyoe seunanggoe. Lagèe contoh nyang ka lheueh masyhur geutanyoe teupeue, yaitu syedara geutanyoe kadang geubloe Honda barô, geubloe kulkas barô, tanyoe hana galak teuh, kan tanyoe hana. Maka sifeuet nyan ialah sifeuet dengki ataupun sifeuet hasud. Taboh bandingan lé geutanyoe inoe. Sifeuet dengki teuseubut bagaikan apui. Pahala ka lheueh tatumpok-tumpok lé geutanyoe meugeunong-geunong, nyan bagaikan kayèe nyang tatumpok cit lé geutanyoe meugeunong-geunong. Maka di antara kayèe nyang ka lheueh geutanyoe tumpok nyan gob jai ka, na hu apui di antara kayèe teuseubut. Maka lé apui nyan ipajoh kayèe teuseubut, bacut, bacut, bacut ipajoh hingga abéh ipajoh meunyoe apui teuseubut hana tapeulét. Meunan cit, sifeuet hasud ataupun sifeuet dengki nyang na lam até geutanyoe, ipajoh keubaikan geutanyoe, bacut, bacut, bacut ipajoh, hingga abéh ipajoh meunyoe hana taboh sifeuet teuseubut. Lagèe contoh meunakon, yaitu apui ipajoh kayèe bacut-bacut, meunyoe hana tapeulét apui teuseubut, abéh ipajoh kayèe. Meunan cit sifeuet teuseubut, meunyoe hana tapeugadôh lam até geutanyoe sifeuet hana gèt teuseubut, akan jipajoh keubaikan geutanyoe abéh banmandum. Maka, meunyoe sifeuet nyan na lam até geutanyoe, sigohlom amal keubaikan geutanyoe abéh jipajoh, teuleubeh gét geutanyoe boh keudeh. Maka keu ureuëng-ureuëng nyang hana, alhamdulillah that. Insya Allah, ureuëng gampông nyoe hana sidroe. Ka nyoe meunan ni? Ha, ureuëng gét-gét mandum, insya Allah. Maka, dari pembahasan nyoe watée, jeuet tacok padub-padub boh intisari ataupun keusimpulan. Nyang peurtama, buleuen Ramadhan meurupakan buleuen treun Al-Qur'an, geupeutreun Al-Qur'an lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang mana guna Al-Qur'an nyoe ialah sebagai peutunjuk bagi manusia dan pembeda-pembeda ataupun penjelasan-penjelasan, yaitu penjelasan tentang hidayah, penjelasan tentang kebenaran nyang huköm Allah, dan pembeda-pembeda di antara nyang beutôi dan di antara nyang salah. Maka nyan itu dua boh fadilah nyang na bak buleuen Ramadhan. Nyang peurtama, malam Lailatul Qadar, nyang keudua, yaitu geupeutreun Al-Qur'an. Nyang keudua, sibarangkasoe nyang seunang até kareuna tamong buleuen Ramadhan, maka geupeuhareuem lé Allah Subhanahu wa Taala ureuëng teuseubut dari apui nuraka. Yaitu seunang dari phon tamong buleuen Ramadhan hingga abéh, bék seunang sikhan-khan, bék seunang óh jitamong tok, óh singoh hana seunang lé, bék lagée nyan. Nyang seulanjut jih, ureuëng-ureuëng nyang puasa, nyang tem puasa bak buleuen Ramadhan, ureuëng teuseubut teumasok keu dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang dirindui oleh syeuruga. Maka lhée boh nyang phon meunakot, yaitu baca Al-Qur'an, peulihara lisan, dan nyang keulhée, bri makanan keupada ureuëng-ureuëng nyang deuk ataupun ureuëng-ureuëng nyang membutuhkan. Maka lhée boh teuseubut, manakala geutanyoe tapeubuet bak buleuen Ramadhan keubaikan teuseubut, maka sunggoh geulipat gandakan pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah tarawih nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin hanya nyoe nyang dapat kamoe sampaikan. Mohon maaf di ateueh segala kekurangan. Maklum mantong, kamoe nyoe mantong beulajar. Bahkan lôn dua sendiri baru Ramadhan nyoe lôn jak tim safari. Maka di ateueh segala kesalahan ataupun kekurangan, lôn lakée meu'ah beureuek that-that. Neupeumeu'ah, Abu? Neupeumeu'ah, Mi? Alhamdulillah. Hanya nyoe nyang dapat kamoe sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.